Amen. a. Chigenthei lungdonna gam ahin. Ading thei chan hana ding khom tau hite. Chigenthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin, Pakai nei umpin lang. Amen. Lam genthei lengvai, pah banga pah ding. Hallelujah. tai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Eden kot kha hong kiton. Eden kot kha hong kiton. Lut in Zion kho vah ton. Pa un, pa un, lhan dang pu kel ngoi no ma hung ton. Tuisoh gin le leiset jong hin. Amen. Zion lo hen, hallelujah. Pa un, pa un, lhatel pu gel boi lo hung to. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hung heng dingin ahung poi. Leng jouse leng le Zion a vaihom pan chu. Mihemten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e. Amen. Pa un, pa un, lhatel pu gel boi lo hung to. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alim la sapin van mithim tia jouse chun. Amen. Tuisoh gin le leiset jong hin. Hallelujah. Zion lo hen. Hallelujah. Pa un, pa un, lhatel pu gel boi lo hung tai. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha, phat hoi eipeh kit uvin tunin nikho jong eithupeh bang uva lhagao mei ti ho tan lou hel dinga, tikou kit thei dinga, tahsa lhagao damna phat pha, phat hoi amun tah eimusah jal uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat sim doh inge kati. Joshua bung 1 chang 9 na chu hin sim inge kati. Keiman kasol louva nabol ham? Hat inlang hangin, nakichat lou hel ding, lungthoina jong nanei lou hel ding ahi. Ajeh chu nachena chan a Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai ati. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phattheiboh peh u hen. Tuni ikimanchahna ding u program simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipeh ding u hile Pastor Thangmang hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding u hi Nungah Mary, Nungah Jemhoi, Golhang Mangboi, Pa James, chukit le Pa Ngulkhomang, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia ikimanchahna ding u hintin, amasapen a taona nanei utin, Pathen koma kipa thuseina tuni chanchan tahsa lhagao damna eipeh uva, lhagao mei ti ho ti kou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nei utin, chukit le anina chu nam sepai ho le nam lamkai ho ding hin tuni hin atum ben taona neipeh u kit utin, volunteer ho hi in Pathen adinpi uva, Pathen lhonpi u, ageldoh jing uva, Pathen in akitepna banga galmun, frontline mun jousea Michael Vantil eikoipeh ho geldoh uva, Pathen toh dingkhom kahi ti hi ageldoh uva, hangsan tah a hem le thal a, ahilou mihem a kisong louva, Pathen a kison jing theina ding uvin, Burma langa hihen lang, ahilou le hoilai mun a hihen le nam sepai ho jouse ding, nam lamkai ho jouse ding hin tuni hin taona nakhom u hite, ti taona itema kahin ham hintin, abana program ti ho jong lolhing tah a Pathen eimapui a eichei theina ding u toh, hichengse ding hin taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Kakipah uve Hepa, nacha nei ngailut, nei lungset nangman neichan jal uva, na angsunga kipa thu kaseina teho hih in, chukit le tu phat tah a kanam sepai ho diu hih in, nam lang pang ho dinga kathumna kataona teho hih in, malama ka program teho nangman neipuihui ding ngaicha a kathumna kataona teho jouse u lungset a eisanpeh uva, phatthei neibohpeh uvin tia hetna chu thisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban a chalui tin, Pathen vahchoi la sa dingin, Nungah Mary, GMFDI, ama hung masapen in tin, aman hin sah jou jou le aban jom dingin, Nungah Jemhoi, Golhang Mangboi, chukit le Pa Ngulkhomang, amaho cheng aban ban a hung kilha dingin, amaho phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin kouna sumkon ti la hin san. Kisih untin vansang jongleu, phat le nikho kikhel tante. Na insung mi kikim nantem, Pakai golva ankong um dia. Mithengte dia gotsa khopi a chun, na insung mi cheng toh na kim nadem. Kana ogin kithong inte, rapture ni jou ti. Vannoi leiset lungjin na in alo dim ding. Chuni teng le mithengte chun galjona la ngaisang untin, Pa loupina aphondoh ding. Na insung mi kikim nantem, Pakai golva ankong um dia. Mithengte dia gotsa khopi a chun, na insung mi cheng toh na kim nadem. Na insung mi cheng toh na kim nadem. Pathen phatthei boh peh ta. Golhang Mangboi hung lou ham? Hung lou ahile Pa Ngulkhomang ama hung sajam da phante. Masan, kakipah behseh e. Tunia Pathen mite hiat ho masanga Pakai Pathen vahchoi ding kahung um thei kit jong kakipah e. Tukum hi kei a dingin kakum jong kum 86 kahung gei tan. Katahsa che dan hi tukum kagal kei jou ding jong kakigingcha poi. Ahinlah hilaiya Pathen in icheu hi ache ho hi nasatah in phatthei bohna kidang e. Kei jong hat jou lou ana kahi tan, ahivangin la hatmona ding umlou ve, katahsa phatah in idamsah in, kagu kachang hitobanga damna eikoi jeh a chu kahung jou jou jeh in kakipah behseh nai le. Hiche a chu kakipah behseh, vetsahna Pathen vahchoi la, Jordan lui kama idin teng le, ti hi ginsang kate. kipa umin, Pathen vahchoi la eisahpi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tua hi phat abana chal uhitin, tunia taona lamkai ding pa, aman phat ahin kilah ding hintin, Pastor Thangmang, aman phat ahin lah sunga hi, Pa James jong Pathen vahchoi la sa dinga hin kou ding hinte tun, tunia taona ilamkaipi ding pa Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape tauhite. Hello, hello. Hello, hello. Amasapen in hitobang phat loupi tah eipeuva, i Pau Pathen thangvahna um hen lang. Hiche lhon chun tuni nikho phat pha eipeuva, chule Pathen in vahchoi ding le ama hou dinga hung kikhom ho jouse le vannoi muntina online a pang tahsan chate ho jouse, ibonchauvin, nabonchauvin, i Pakai u Jesu Christa min in salam kahin bol uve. Kahung kon chun, hilai mun lai tahsan giltah a tahsan a ahivanga phatseh a hung jou lou, aloi pangai tah khat in eihin phone in, tunai lai thusei a che ding kahi, kati le, hin ven, mi lhom chom am, ati. Lungthim um da lou ve, ama kivai pon, hilai dam tamtah jong hiche lungthimpi ding ahi. Hijeh chun tulai houbung sunga thusoh ho, WhatsApp group a thusoh ho ivet na hile, hilai tahsan ho kibol gim ding an kija ji ahi. Hijeh chun mi tamtah muntina atahsan ho jong, atahsan lou ho jong, ilungthim nau pen chu mi lhom chom ding ham, ti ahin. Mi ho hetlou kah kahin seidoh ding ahi, mi alhom chom poi. Mi adimset e. Chule kidang kasah tah khat chu, Pathen vahchoi ding jong chang la sah aum jing e. Lasa them tahtah hon ahin sah teng le Pathen akivahchoi khom e. Adeh deh a tibukim lou hon la ahin sah a, ahung dingdoh pan ahin lah teng le Pathen mina thilpha bol ding tuchan gei kichai thei poi. Kidang kasah khat aniseh a hung uva, aniseh a thilpha bol ho hi sum ho hi akilah u ham. Thil kidang ahi, Pathen thangvah um e. Chuchu kahin seidoh nom e. Chule muntina atahsan jong, atahsan lou ho jong ibon a het diuva miracle chu ipi ham itile, tuni chan gei in hilai hung ding ahin, hia kona kile ahin. Hamset toset to kija khapoi, Pathen loupina chang hen. Hiche jouse chu hilai mun a hung le jou lou ho, adam ho jong, atahsan ho jong, nabonchauva dinga ground report kahin bol ahi. Pathen loupina chang hen lang. Khatvei chu Pastor Thangneo thusei kangai le, kalungthim atong kha le, chu thil dang ahipon, hilai hi Pathen in eihoupi nau mun theng ahi. Hijeh chun Pathen hahvah vahchoi tin, Pathen thangvahna thu sei utin, adam ho thu sei pou te, chu katha nom behseh, Pathen kathangvah e. Tahbeh in, thusei jaolou pen lai te sasa la khoh poi, sasa te thanom um e. Hijeh chun muntina um, anai vel a um u le nao te ho, koi tobang in chen lou chen a lungkham i um uvam, lhagao a lungkham i um uvam, neh le chah tui don a lungkham i um uvam. Chuvang namo lungkham sa hiva hung uvin Pathen thangvah ute. Koi tobang nachanga Pathen nathangvah nom u le chun nachanga na um sang hilanga hung in Pathen thangvah ute. Anom e. Hichun tunia dan hichun Loi ho ka tamun chu mam ho to. Dai thu ka kihoulim, gil ta kihoulim man le. Kei hi ilung so che che, ilung so che che. Ka kihou cha lhun chu ka ngah ngah le. Iva inei pa in phone in, "Heu, jing a thu sei ding kan kan sei," ti le. Hoilang hi bang ilung so lai to lang thu kisei lo lam. Kei ka lung, kei hi mi lungchang ding kei chun. Ilung a kim lha thei ji. Ka lung na behseh jing. Ka sei chu thil dang ahipoi. Hilai thusoh hi theology sim ho le pastor ho mon ahi. Eiho suhmo ahi. Tek ama ma chu mi, pa research mi a chu ka kihou hon le chu. Ama te pe ham scholar ta a in khin khin ahi chu. Lai hi ti, lai hi ti, ta ka sei chu jouse hi, eiho study bol ding u, theological a hiche possibility um am, impossibility um am, study bol ding u. Hiche vang hi kilou lheh jongle, adih poi ti va hile, organize bol va la khu, i ka chi diu chu lem. Ipi ta chi ding kikhol va, mi hitia suboi jong, eiho ji ahi. Kihou chai chun phone le chu ka sei ahi. Mi ei idi ma kihai lheh lou lai. Pathen ei ngaidam in tina ka kom kom na tahsa, 100% idin ko um jin na. Hichu hi ji, hin mun chom chom mai ta ji um chi di ve ka tahsa ne. Hiche chu hin tin, hia chu keima kisuhnem de ding jong hin tin tunia, Pathen pha asah uva ahile, isei khom diuva ka ding a chu, ipu ipa te thupi, mi le sa khen in. Mi le sa khen in chu English in interpret bol lang le, "Know your enemy." Tin kisei hin tin, literal chu dih taponte, athu chu ka kei tu hi ong. Na melma hen, mi le sa khen in. Ti hi i ga sei nom in tin, hichun, jolam le takhomna mang u tin, thu in sei peng ka tin, mi le sa khen in kiti hoiya kon ham. Ka didam lai chun Pu Doctor T. Lunkim in ana ha seipin khat chu hi, mi le sa khen in, mi le sa khen un, tia ha seipin. Hia chu ama hi min ha dam a dam a lunghang lou ve. Min Lucifer toh la lunghang lou hi, ipi ham tile, akelep kol vang go ho chu, agilou pa na man chai chu ja he nai chu. Hia chu lunghang lou ve. Ama chu kina pe le, akipa ding khat dom e ti ja he na chu athu ve. Ama na mi le sa khen un tia sei. Hiche ipi a sei ham tile mi le sa khen un kiti hi, ipu ipa te humpi ju, vompi ju, achep tile chu kiha sil na ve. Khosunga mi khat in humpi an kap ham, vompi an kap ham, hitiang chule, ama chu anungjui teitei ngai ta, thi ham hing ham nungjui tei ngai ta. Hiche tiang chule humpi ju, vompi ju achep ma va, akiha sil na chu ipi ham tile thempu pan. Tunia nasei nauva hi, mi amasa nungkhat kilhe ding ahi a. Namasanga pa chu hiche humpi ham, vompi ham chu ahung chop jeng a abol kha tale. Lunghan chu chu mo kap kap ahin. Na mo kap kap a le, na mipa na suipa na kap ding ahi. Hia chu mi le sa khen in ti chu. Hita hung kipeng kidei dei va mo kap kap ahin. Hia chu ipu ipa te chu la kidal jong ta le. Asa jo chu asuhto va akap mi chu. Gal a kona mo kap ngai lou ve. Hia chu mi le sa khen in ta sei. Hia chu tunia chu hi mi le sa iti khen ding ham. Tulai tah hi, GMFDI dai tu ai kam te de boi u chu, hiche lai tah hi, koi ham ti kikhen ngai chu mem. Nupa khat hi, kilungset tah. Khosunga nungah melhoi tah khat le. Khat le gollhang melhoi khat tah khat kilungset. Anungah nu chu hoi behseh jeh a chu phat jeh a chu, gollhang jouse helou va la nom lou. Adong apa ji mi phatah mi kitah jeh a chu ama dan in nom ta. Akichen hon phat na hi, gollhang jan khut eng se va mani sukhen te di gu noi ti chu. Thusim ahi atah hi kahe poi. Athusim chu hoi kasa ahi. Ahile hiche va ipi bol tauvam tile, achu gollhang pa koma hin kache uva. Guhthim cha a, najinu hi amelhoi vanga nahet lou ahi ma khu kau ahi ti chu. Ahile, nungah nu koma khu, nagolpa khu, nahet lou vang ma khu lhom mi ahi bou ve ti chu. Hia chu lhom mi ahi, nahet nom ahile, jan kim a imut thip lai tah le khun, atoi tham le chun amei um de ti chu. Ahile pasal pa koma khu, najinu hi kau ahi, ahilou nahet nom ahile, jan le ani ven, jan kim toh na imut thip phat le khun, natoi an thim tham de, ati chu. Hiche chu me, tu khat leu chu ina ti di vam na. Bailou be ahi. Hia chu khat pa jong hin kajinu hi kau ahi, ahi te di o ta chu, jan chu jan nga khe chu. Anga la nga khova peng. Khat nu jong iti le, kajipa eimun ato kathim tham te chu nga khova peng. Khat pa la imu lou, khat nu la imu lou. Jan ni jan thum ahi phat na chu, ajipa ni mu lha ta. Ajinun atoh aga tham le khat pa kiging det det nam pa chu, au kin khang a, "Hai, nahi kang nahi," ti le, khat nun jong, "Nahi lhomi nahi," ti ta chu. Ajona a chu, ahin hedoh chu ipi ham tile, aman ne ka enemy chu, ajipa chu hilou, ajinu chu hilou. Gollhang chave ho chu chu. Na, ahetdoh phat na chu amani kikoi, tucha khat kilungset nam chu la. Know your enemy, na melma koi ham hen. Na, hijeh chun khat nu, khat pa chun, ajinu hi kaomei la mun a melma ma mu ta chu. Khat nu jong hiche lhomi amu ta chu. Chulai tah hi identify ti bol tham hi chu. Hijeh chun tunia jong hi kave nai le. I nam sung uva hi, i melmau het ngai chu. Tua hi, mi tamtah atoh phat MLA ho i ngoi, i oi mo. Atoh phat SoO group ho i oi mo. Gamtin i oi mo. Ahivang Kuki te i Pathen u na va kingam pou chu. I Pathen u adih lou va ahile politics bol ho lamjang hi ve tan. Hichu, hiche banga chu ipi ham tile, tulai tah hi, veleu chun. Houbung tamtah i boi tau chu. Masanga chu hilai hi taona mun hi chu. Tua i la va mi khat mi ni dinga houin hi soh ta chu. Ipi ham tile a in a, a houin a taona mun min pe talou chu. Houin kaina mun pe talou chu. Hiche tabang bolse le tulai tah va hi. Hi pe, i melma hi ipi ham het ngai chu. Koi ham ipi chi bol hi. Group khat na ka vet le, i nam sunga danga lekha them tah khat, lekha jong ajih jih in. Aman ajih na ajih ipi ham tile, nikhat Tuibong bazar a kache le, pasal kum 60 leng mi khat in kol chu nei he in, ama chu lekha helou ahi ti chu. Oi pu Sonneo, khat khu hin lhan, adam e ti chu. Tulai Bible sim ho tah tah hi mi sum mo tin. Hahsat asei sei e ti chu. Ahilou aman ipi ham tile, a Sonneo thu a kasei ahipon. A lekha helou khat in, lekha he khat asei sei chu, i nampiu dinmun ahi ti ahi. Ahelou khat, ahe khat kisei sei jeng ahi. Dih chu. Ahile va ken ka donbutna chu, lekha helou khat in ban. A Sonneo tu hin dan a dih lou ban hethei a, a kol chu tui don pat, helou pat chu lungdon um cheh ahi kati. Hiche kaseina pa chu a Sonneo kaphin poi. GMFDI dai tin ba kati poi. Ahivanga, jukham sa va kha jong chu athang dol kihu ngailou ve. Athang adol a mi ahoupa khun, ama khun asunga ngailutna umpoi ti photchenna hi chu. Na, hiche, hiche khu che pa khu miching ahipoi ti hetheilou, miching ahipoi ti hetheilou pa chu, akhoh cheh jo hi chu. Akol chu hepa lekha helou pa identify bol thei chu. Ama hin ngailutna kona thu aseipoi. Theologically thu aseipoi. Angol se ahitai ti chu het chu. Ahivang kol chu tui don a pa lekha them pa chu hetlou chu. Hiche tabang hi aume hi a chu ipi ham tile, tulai GMFDI a kidam toto pa khu amelma kom ahetlou ve. Tu dia khat na Evangelist Sonneo kati poi, Khapu kati poi, hung hen lang, Evangelist nu Mol hung jep hen, Thalese hung jep hen, Akhamiti hung jep mu hen. Phaten vele mo mi kihilou chu. Ipi ham tile, Evangelist nu khu study bol ani nu ham khat, anu neo ham khat, asopi ani di chu. Na akivo kha di chu. Ale sopi Thalese chu ka jep me thalang la kon ja nam aphung chet pe sopi ni mai thei chu. Chuteng amelma chu vo kha lou pi chu. Hia Ephesus a Paul in asei chu me. Ephesus bung 10 a hin, achaina keiyin Pakai a pansan, athah thilbol theinan kitilkhouvin. Diabol lungthim gilou tin chengse masanga dei pan jouna diuvin, Pathen le galvon lhing keiyin kivon un. Ijeh inem itile eiho thisan le tahsa phe toh kibon hipouvin, van mun hoa lhagao gilou engse ho hiche vannoi muthim vaipo ho, ni ho toh, vaihom ho toh kidou ibouve ti chu. Hia chu, eini kin a vanga chu, ken nang melma kamu vanga, nang kei melma neimu vanga chu, eini lou chu, ikah va pa chu, chu chu. Isuto pau chu, chu mem. Hia chu, ivana le tua hi, igel khoh pen diu pau chu. Hiche GMFDI hi Controversy um ta ahile. Hiche hi ipi ham ti study bol ding joh chu. Na, hoilai chun adih a, hoilai chun adih mo ham. Ka lunghan han ahi ti ji chu mem. Hijeh chun Bible toh suhtoh le kitoh thei lou. Tekah khat na, khatvei ka ngai ngai le mi khat in. Mihem sunga lut le pot le thei lhagao chu thilha ahi ati chu. Ahile, Ezekiel themgao bung 3 chang 24 a chun, Pakai lhagao ka sunga alut in idinsah e ati chu lou. Chute Ezekiel themgao chu thilha u ham. Ahile, mi khat seipa chu, amin ho seida toh kichen pha kam tante. Lhagao mi aum poi, lhagao mi, lhagao mi chu damun mei ding ahile ti chu. Ei toh, kimo ning nil ta chu na. Hiche vena le lhagao mei, lhagao mei, Pathen ama tao mei hi chu la. Israel te chu, sul le mei loma, asel a pui a, ja le mei kong a pui chu la. Chule, Isaiah bung 10 chang 17 a chu, Khovah Pathen chu meiko soh intin, Israel Pathen chu mei bangin, mei banga kou ding ahi, ti chu la. Hijeh chun i kimo pheng nin nil sang uva chu, hilai ipi tam study bol ngai chu. Hiche hi ahin hijeh chun lungdon um tah a chu, Aban ipi ham tile, iti Pathen lhagao in, Pathen chu thilha ho amanchah dem. Iti Kupru amanchah dem, Lord Shiva amanchah dem. Iti u chu, tamtah sei tau chu mem. Hijeh chun Saul jong chu vele chun, First Samuel bung 16 chang 14 a chun, Pakai lhagao in Saul adalhan, Pakai hin Saul lhagao engse khat in Saul abolgim lheh jenge. Pathen thangvah in um hen. Vale leiset sempa hi asunga thilha sanga jong ama noiya, ama dei dia bol bou chu. Hijeh chun, ipi ham, Lord Shiva jong amanchah kiphachen ve, amun a hon kihechen ven. Ama jong kicha kei. Ahile, eihon, jontaina changa inei u, evangelist nu chu, hepi ti chu la. Na, hepi ti chu la. Hindu te na hou Pathen, Meitei te na hou Pathen chu, ilhacha teniu. Hepi, hepu ti thei le. Ichan gei a loupi tavam ta chan chate ho. Ahile, kidang kasah khat chu, mi khat in Kartik ji ahin pansah kit in. Ingil ham kati hol, ingil hi kit pon. Hiva le man tahdoh chu ipi ham tile, masanga RSS ho hilai nga GMF a kithopi tang pi lim kan tahdoh chu. Hilai an dam chu. Ahile kagel tu chana le hichu masang lai pe lim hita chu. Ahivang hiche RSS ho jeng in jong. Hilai a rehab center a, isopi evangelist nun, mitcho albai tibukim lou. Ava jong nat pia kipa thu seija thilpeh anei a. Itahsan kipapi, iphung ichang kipapi hon kidem ahi chu. Very, very un-Christian. Christian hilou dan u na. Hindu ho jeng in jong. Hung uva athil bol chu ka chu thilpha hung kibol u chu. Eiho tahsan chate ngailutna dimset te heti te chun idem u chu lem. Ahile hiva hung kipulut ho hi Hindu ho jao lou. Ahile Meitei ho jao behseh lou. Kuki chate, adem ho sopi sanggam ho. Hung kipulut a kisudam ahivang adem a ipan u chu lem. Kaloipa toh chun, evangelist nu adamna ho asei, sei, sei, tampi na sei. Ahile, thuhil thah thah in pudoh hi, abol ding ham kibol doh lang la pha ding hin, aval val ahin bol e. Aman aval bol kha poi bol ding kibol in, hiva hung kiphung kho ibol ve, hung kiphung khu tilai nati dem, Pathen nati dem nang thu ahi, ama bol ahipoi. Ahile, hiva ho evangelist te di khong nin dol le, pastor loi pe da asei sin ham. Evangelist te nin, pastor loi asei sin, asei sin ding alom ahi. Ahi ji ipi ham tile, tua eini nom tah a ama asei sin lou nahi. Evangelist te khu imu lou ahi, bong ne do lai ding ahi. Aphat na jal khu nom tah imu thei lou. Lhunglai a kijam a chapang hon ameh jiu. Eini vang nom tah isei sei. Amani isopi sanggam ihoubung mi, thilha sanga nabol ho, aboipi. Igam mi sunga, ihoubung sunga, tibukim lou ama naboipi, eini namai sese. Hichu, nina na hoilang vet dam chi. Pathen gel in. Hiche koi suhmo ham, theology simmo, eiho suhmo ahi. Study bol ding u. Hiche hi adih poi ti val eiho chu amun a ikiphat thei diu ahi. Hichan geiya min kholai a, inam sunga mi chu albai tibukim lou genthei tah boipi a, koima koma sponsor thum lou. Al imomo jan kha mo adamo hung kipulut, gal a pat a taopi. Hichan geiya agim achon a um a, hiche kisei sei kiti mong mong chu, ama mihem chu la hung dingdoh phat le ama mihem in a hung phundom chu la. Ama phun ta chu din, eihon ama sei chu ipi toh kitoh a chu kisei sei mong mong ham. Hijeh chun min asei le ama jong khati khati, hung chonse thei ahi, ahile sum le pai khati khati ti le. Hiche chu ahile mi hin kanom e kei jong. Kunja henam, tua Pathen sot tah genthei tah hin khon man ahin. Pathen unau tamtah kithopi a, khatvei jong chun kal mi khat atoh peh, ahilou kathei hi, kaja kasei bou ve. Kati ti jou thou chu. Ahile mihem ihiuvin. Pathen vang bol a hat teng le, akipah nom e, hichan gei lhung na va kathei mihem ahi na. Hiche Pathen ama kah ahi bou ve. Hung kipah thei ahi. Taona manpi ding joh ahi bou ve. Kati na hi. Hiche tabang hi u le nao te ho. Idinmun pau hi. Hia chu theology sim ho koma kaha sei nom pen chu ipi ham tile. Hiva thilsoh ho hi possibility um am, impossibility um am. Hia chu amun a chu hot Pathen kithangvah chin thei lou. Khatvei, ka imut le, kimu thei lou. Latest news ipi ham ta hi, YouTube a hi, YouTube a thu chu kaga ngai le. Amin kicheh lou chu kaga me le. Hoilang kon ham kei min hung kipatoh chet kit. Ibang kipat na Pu P S le sim aval, aval, aval le kati kajih pa khu. Chuvang ama khun kipah tah in sim dan hi chu. An su abul la khu Pu P S dam hi sa a, ani kipah tu hi dia. Ajo na lo kha ma la pang tu kiro na um kit. Hi chu ama bu hi ta chu. Athu se tu ka ngai a kina genthei chu na. Hai hu hu jing ngai chu. Hichu hoilai khu ma ham ken kasei nu ji ipi ham tile thil jouse ji um ji chu na. Teta ka jukham sava iti jong khu mo sei sei hin a study kabol le chun adong mang khat toh kikhen ham. Anu le apa da sul a set ji ham. Ipi ham khat ja kingai set ta kipisi hi ding ahi. Ajeh chu apha ahipoi. Ajeh chu nahet til le chun namo nu sei thei talou ding ahi. Ngailu jal iti nahuhdoh dem ti um ahi. Hiche tabang a chu Pathen thu lampi a jong hi mi hi hung kival thei, aval jouse kiti hi ajeh um ahi. Hia chu eiho ki, ahipon, Bible a jong aval behseh um e kati chu la. David jong um a, Peter jong um a, Paul jong khun, Pakai Christa ngailutna hin, akhokhel sohel phat, thil dang jouse, e tabang kigel e ti chu na. E tabang kigel e ti pa chu pon akhui a, ponbu khui a, sum ahol a, hibang sesuh hi chu la. Hiche pa chu mi jou kiti ding ham. Asei nom chu ipi ham tile, Jesu Christa min ngailutna anatchet val pa chu asei nom chu la na. Hia chu Pu P S in, meichang mu masapen te, Pathen nam lhan masapen te, ti la chu sei chu, let's say te, Jomphala, Haka Sun te, toh kilou ta chu. Jong kamin pha chu mem. Ahivang ipi sei ham ti chu, study bol le chun. Ahinkho ni ka khen upi chu, alhang api kei ji pam tile, phat khat na, aneo lai a, apa neo pa na ko na nek tha pi a, chi lai na, nam lai, ngailutna nei. Ahile ahung Christa hinna nei jou va chu, alam chom beh a evangelist a hung kipedoh a hinkho a. Christa jal kan thei da kipedoh a. Ajeh le kei alu lam pan nam lamkai a hung pan le. Nam bou jot na na pa ta hin nei pi a, athusim chu su su nai le, Pathen kidang tah thil tamtah bol doh chu. Aning ka sei lou va chu, ahi, achin hi chu. Achaina khi a, masanga lhang le sah lang, ikinah nah jing va kitha thau chu la. Inam ti no kinah na jing chu la. Ama achi vang ahipoi. Abul a pan anam ngailutna pa chu Pathen in pui ama ta manchai bou chu. Ama kithang ding loupi chu me. Hijeh chun ajo ni khi a Hagar in achanu, achapa thi dia vel be cha. Ahin dalhah banga chu, inampi hi dalha jam kikoi ta thei thei chu. Dalha khol langa galpa kalang e ti ham. Kanam mite, kan thei ding kave ngam poi ti ham jam kigo chu la. Ahivang kholang pia anam ngailutna jal a Pathen in apuipeh pa chun ahet ahi chu me. Hijeh chun hin kouvin ta, akouva. Hoiya che kigon him. Na front line la ahi, na politics la ahi, na galmun la ahi, na taona ding mun la ahi, ti bit chu la. Chuva ama ataova chu, inam sunga ipi thil se suh am. Na. Gal hatah a kichoi a front line a din sanga chu, chet mo bilbel ahi va ama taona man hat jo chu la. Ale chuva kona chu ipi ham tile, anoi dou ho. Koi ham kathei kahepoi. Meichang e kap in, ameichang chu kamu e ti chu la. Thil them jouse sempa, meichang sempa, asempa chu, Pathen ahi a chu, meichang chu oltah a lensah mo lou pi chu masanga. Amusah mo lou pi chu. Ahile, van, Vo Pathen, kanampi te la mun chomcha kacheng uvin. Leiset a lai ti toh la kichom khom pouvin katin. Impossible a gel u chu ama hin. India, Bangladesh, Burma, gam te la cheng tha te le iti tong le. Thingnoi pan masang chu ni khat a Satan toh ba le. Van gam mi a quota nei peuvin mingol taona hi chu. Ahivanga Pathen in hichan gah nama ngailut pa chu lungthim a melchih chu la. Hichan melchih a chu tua hi Pathen ipi bol am i kikhop tum ding diu ahi. Chu jouse chu agop, agop, agop le, mi a la thu mo sei sei nom talou. Khatvei interview bol le chu jouse le chapang thusa lau tau chu. Na. Ale hini lekha bou kamanga, hini lekha bou kamin akijut, kamu tabang e, tile chu chu totna, jon tale niu chu la. Kaloipa koma kasei chu me, min amanga hini lekha bou kamin akijut tabang kamu ta amanga sei chu le ipi hol achi ma ham. Hiche sei chu eini ipi dona um am. Min ahinkho a Pathen phatna ho amu phatna chu aphondoh ahi. Eini ma ding ampoi. Ala kihot ahile. Tua hi a controversy ahung khoh ding chu ipi ham tile. December tarik ga dan man tah tah va hi houbung gam boi gam ahi. Ti chu. Hiche va hithei lou ding hi. Ahi ding le council nga ahi. Ahile Roman Catholic nga Pope beh na khel nga ahi. Tarik nga khel nga ahi. Chuti le koiman khel thei ponte. Chu scholar tah asei ahi. Ken kasei chu, kaga kidei jo ne. Nang hi foreign a na um ahi. Phone call ma chai thei pon. Number ding chu la kahet tapouvin. Lungset jal a kati loipa hi la, aki contact number ma cha khe pon. A birthday ni kho khat seimu de ta June to 25 kamang uve. Aboi poi. Nang pha a chun June 25 ahipoi. July tarik 1 hen. Nati jeh uva June 25 chu kaman diu ham. Hia chu masanga chu Jesu Christa leiset a hung peng e ti chu kihe hin kum a nikho e pa Russia ten January lang amang uve. Hia chu Roman Catholic ho, Pope ho lamkaina chu 336 kum a chu, AD kum a chu, 25th December hi hung kimang pan ahi, akhoh poi. Once Jesu Christa leiset a hung peng e ti chu kihe ahitai, akimang akhoh poi. Ahile tunia, hiche pa chun, hiche pa thi a chun, hiti chan hi vannoi kima hi non laka va kanam lhan nai jeh uva kaseipeh nai uve. Tahsa kahung nei khu chu atheng tah sei dinga December tarik 5 hi ti chu. Koi ham anil ding. Na. Koi ham anil ding. Ama bou. Hiche seipa chu thilha hi Pathen ham. Come and identify it. Hiche identify ding tun kei jong ahi kati nom poi. Keima personal a chu thil chu mai tai. Alha pe hi Pathen kati nom poi. Ahinla, thilha ham Pathen ham. Hung uvin lang, anikho chu ipatep diu ahi. Hiche nikho a hiche sei nang hin, Jesu Christa nahipoi. Alhem nahi uve, Pathen lhem nahi. Isempau Pathen, van le leiset sempau Pathen, Nazareth Jesu min a kilem a hung pa chu nahi. Nazareth Jesu min pon in tiu te. Hitiu chu le kihe ding ahi. Hia chu tun tahsan thah natiuvin. Ipi ham tahsan thah. Hilai mun a khun apa cha Lhagao Theng min Pathen thu kisei e. Nazareth Jesu min a taona kimang e. Ahile itahsan lui ho chu ipi ba ham ahile. Na, hichu athah ahi ding la kati. Hiva apa cha Lhagao Theng min thu kisei a. Nazareth Jesu min a taona man uva ahile. Hichu athah ahi tia alui chu ipi ham. Na. Hiche tabang hi masang lai in, akho message dang katin, pa kaneo lai kho khat te hi, Helicopter khat ahung leng, van leng mu kha lou chu. Ahung leng le, haosapa, "Hei, hei, paten melchi vo, hoilai a chu am ti melchi ven ta." Avet vet le thal nga khu ti lu ven. Amelchi chu le, mol pang a le, alai toh kitoh chu mongpho khat aum ti chu. "Hei, hei, hiche vai mongpho khat toh ve, hiche mong ka khat ni te, te, te," tin. Mongpho khat chu thang ka kam e ti chu. Na, ahivang a chu avan leu chu, mongpho chu chu kama kikam na nai bou chu. Avet chem u chu le em. Hijeh chun tuna i loipai u, u le nao te ho hin. Thilha toh vet chem u chu lai hi. Na, thilha toh vet chem u hi. Thilha toh vet chem uva, eiho jong thilha imu uve chu. Hung tah tau. Thilha ham Pathen mo jong khen uvin tin, eiho le thilha jong ihe khen tah tau. Hiche hi, hijeh chun, ken kasei nom ipi ham tile, hilai dem hon adamna a point pa chu Bible pe uvin. A Bible a suhtoh jouse vetna na kitoh lou. Hijeh chun ken kasei chu, ahipoi, Bible koi doi, Bible mo pou te. Bible kini na de hepo kati le. Hiche tahtah chu adih lou na he ta. Atiu chu, adih lou he na ti lou, Bible sin po uvin. Ahivang kasei ta blind amo sei chu chu. Hiche tabang hin tin a chu, phatecha study bol a, hoicham adih ipi ham ti hena, Pathen thangvah khom ngai chu. Hiche tabang ahi, ahivang Kuki te politics hi, Pathen ho toh kiman e kati ipi kasei ham. Masanga British te gal a, ani hatnau chu amo ji lou pi chu me. Doi bop in doi, hijeh chun Pathen ni hou va chu. Hiche Pathen chu chungmang Pathen ahou va chu me. Hou khat na din te va chu, galjona Pathen ape u chu. Tua i Pathen u dih lou pi chu me. Hijeh chun kei kadam la ka sei ji ipi ham tile, denomination chom chom kikhen uvin, pengthah thu isei uvin, koima le hui le kai khom thei poi, nang sei ipi ham, kei sei ipi ham, kinel ngai poi, ve khom u te. Atah veu te hui cham. Koima cha nom lou chu me. Ta jong hiche, i lha diu chu ta, hitai mo pen pen va le tua hi ve leu chun. Tun, ga kidam to le ven. Eiho ka UPC ho hin. Keiho, lhagao ka bam kai ta ven. Nangho dan ka bam lai ta ven, ti ti u chu na. Amaho lhagao va um te chu tu chunga hi, i pastor hi ja do, pastor tha ne lamkai na, a pastor a dan to kitoh a, a dan do jan khat la tau chu la. Hichu lhagao va um gam a um kei te ju ju sei to lam chu. Christian Church houbung hi khat na hi. Kitipi chu na. Kitipi chu. Ale Synod policy hilou. Pastor khat le ni kivaipehna hung kipe uva. Synod in, ya, GMF da ji chu hi ama lama ki Synod de ti uva am lou lou bol u chu. Ale hilai ji pam tele. Kei jong khat ka houbung khat na hi ta sei pa. Lhagao mu theng in mang uvin. Lhagao mu tha ngai lou uvin ti ho chu ka nil vai le. Houbung pum ka chuan lou ta ka suhtoh dem chu. Hiche tabang hi i Pathen u nau pau hi, tua hilai mun hi, nang jong kisel thei lou, thilha jong, kopri jong kipang kisel thei lou, Lord Shiva jong kisel lou, Kaoleng pang kisel lou, ahinau kiphong chat chat. Pathen ahinau kiphong chat, keima laltouna chu nung pen a toupa chu kahi, na Pathen laltouna chung pen a toupa chu kahi. Tabang kicheh na kiphong. Tua jong i Pathen u jong eiho lou kiphongdoh soh kei u. Na, eiho lou kiphongdoh soh kei u. Lekha hin pe uva kihoi ti kai bou ve. Pathen doudal kai bou ve. Nazareth Jesu mina damna chu kanei lou ve. Laltouna chu nung pen a toupa ho chu kanei lou ve. I kiphongdoh u chu la. Hijeh chun Pathen chu ngailut hi chu mem. Ngailut jal a chu tuna hi va kin ka loipa koma ka sei chu. Ahipoi. Kei asunga kalut tai tin ilan lang hin. Ken asunga chu ase pha kahet lou vai ta ngol dan kai tai tin ilan. Nang polanga um pa chun kei chu thilha va nei hel nai le nei lungset lou ham. Hung kilang nei huhdoh teng em. Theology sim ho, pastor ho. Hilai mun hi, lhagao boi tai tiu le, nilai ong na lhon pi nanga chu, pulpit lunga, adam adam u ham. Hung uvin, hung uvin. Hijeh chun ipi dinga, hilai adam adam ham, hilanga ho hin. Anom lou hoi kadam pouve, hung uvin, hung uvin, hung pachin ve tar kikou ve he. Na hung nom lou va thilha le tiu le, hung kikou uvin, eteng hung bol uvin. Hijeh chun kei hin lekha hin bol u chu kakipah chu. Ichi nu kinodoh tai, ichi pa kinodoh tai tia, ha bol an bol, an bol, an bol, an bol va. Hilai kei nang kikha thei popo le, akicheh ding ahi ta chu kangai chu. Ei chu kou le kikou lut jou talou na. Ahivanga haosa, amin thupha ponge. Mi ching tah tah mai chu. Ipi ham, jukham sa a ban kikham jou lou. Taona bit a taona mat chu kikham dam tiu chu la. Hou lamkai, hou kiloikhomna, Pathen houbung kihet ti ho chun. GMFDI a taona manga che ho chu, eiho constitution toh kitoh lou jeh in, ache che chu akisurrender lou va ahile, ana toh na terminate kibol ding order. Na, ale kei Pu P chu thingnoi lamkai pa chun. Pastor chu bol theina ahile. Nampi dinga taona kimanna mun, nampi dinga taona man jal le chan geiya Pathen natoh a kihuhdohna mun chu. Hilai mun kham kham chu shoot and sight order lha le ka thanom e. Ama nam lamkai chu la, a so thi chu la. Ahile ama joh chun, avel vel le kiphot chen in Pathen a kon hi kibu chen hi chun, hiche bol hi ve te appeal bol tho chu la. Pathen thangvah in um hen. Ahile ipi dinga hou le tong pastor ho chun, nampi taona mun a che ho, nampi na, i nam sung uva anasa damna jeh a Jesu min a kisuhdamna mun ho. Dan a i khah uva. I nam lamkai, kineosah tah nampi dinga, anam sepi ho dinga, a politician ho dinga, taona mang papa chu, jon taina chang a i nei uva. Na mi chapang ho i hou uva, ama thip chat. Na kiphat lam lou ham. Pakai Jesu Christa chonsetna bahel pa. Gucha mi jong me ta kijih ama chu thip chat a um chu la. Hichu agum, hichu me agum, hichu me. Mo na nei lou khat na jih ama. Mo na nei lou khat na dam dam bang nang da agum bou chu. Chon kihetdoh tang u. Mi apa po itina mo dem nam kiti min amu che ka nam pha na chu khosa ta lou pi chu. Ahivang danga amo pa pa chun thu jou ding hi ve tau. Hia chu u le nao te ho, adeh dan nam lamkai ho dinga, i gel kho ding ipi chu ipi ham tile, tun thulai cha ahi. Thulai cha ta ahi. Imasang uva gal aum e. Tun, Meitei te toh boundary akikhen tai. Naga te ho, ahile Milong ho, Tangkhul ho toh hin, boundary a gal um teitei ding ahi. Pathen in hiche boundary kilhekhen dinga chu, gal in bol mai thei ahi. Gal i tiu chu, gal i sat ding, i jo ding, i boundary kikeh ding ahi. Amavang Pathen, i nam sung uva hou lamkai kihon. Pathen ham thilha ham phachen louva, ka moran ka ba dinga ka ham uva, ka pao uva thilse ka boldoh uva le, nampi dinga gal na hi ding ahi. Hijeh chun khatvei ka seitan, Jesu Christa leiset a hung pa hi, Israel te amanchah phatthei boh a, Israel nam jal a vannoi huhhing dinga hung pa chu, Israel ten hou lamkai hon, asan uva bolset ding phat na chu, Pakai chu Jerusalem a kacham chu la. Akacham a tuchan geiya kipeh lou. Israel ten gal ti nei nei jeng u. Hiche tobanga hi Israel te Jerusalem kisuchim deh a. Vannoi chite nam te la kithe tang uva, thigam dih chan bou chu. Pathen nam lhen ahi a themkhat dim dan na bou chu me. Hiche tobanga hi tuni Pathen u chun, na nampi ka tundoh lou lai sa ka dalha lou ding ahi ti chu. Nangho jeh a hi poi ngailut jal a ka tun ding ahi ve ti chu lam. Hiche Pathen mi ngailut le pa hi chan ka eidih hat diu ham. Ei thu hat ham kihe poi. Amavang kon ja hen nam. Na nampiu ka tundoh lou ti vanga chu. I ga sa ve dalha mo ham. Ama authority chu la. Kon ipi complain bol thei ding u. Hiche ding jeh a hilai deal sa kitao ve chu. Hijeh chun tunia nam sunga hou le cha pastor ho. Nang nom lou le thi Benjamin kihong tao da vinge. Ni suboi hih uvin, ni suboi hih uvin. I la chi ho hi houbung a thilse ipi ka bol uvam. Haosa ma cha ipi ka pi khao da um am. Ale langa chi ho hi khaini talam ne pomen Pathen kihou thei ka ti uvam. Ju la se ne pomen Pathen kihou na ka thei ka ti uvam. Khosung dan ipi ka pel ke um am. Ipi dinga le Pakai Jesu mona neilou pa. Phatna him neilou pa toh ding khom a. Mona him, setna him neilou pa. Gucha mi chom he kiti a. Phatna him neilou pa chu mi theng he te kilha to tabang a chu. Tuna setna him bol lou pa lai kidem dem jeng ham. Kimkhat chun. Evangelist te nin, Nazareth Jesu mina mi asuhdam na kipam nai. Nampi dinga nataona man jong kipam nai. Heiva hung kiphong pa tahtah ho kipam lou ahi. Khovah hung kiphong pa napam lou ahi, ipi dia kihon isuboi u ham. Hung kiphong pa chu kiphong pa lama chu attack bol tang u. Hijeh chun, ngaprum banga atol langa man le, alun langa le, alun langa man le, atol langa le hi chu mem. Hiche kisei phat le hin, tam ka tension chi chu me, kisei them lou phat le hin. Imasanga man lang, ilol kime atol kivel thalu um ji chu. Itahsa hi hat val ji na. Hijeh chun, hicho jouse jal a hi, eiho jong kiham val thei, na. Eiho jong kiham val thei. Hijeh chun tunia kathusei ho hin, heiva adam lou ho, adam ho jouse, milou kasoh thei a le kei jong adih kahi kit lou pi chu mem. Kasei nom pi chu ipi ham tile, hilai hung phachen leu chun. Ken Pathen ahi kati vang a thilai hung ja kithei ham. Hung phachen uvin, hung phachen. Phachen uvin thu kisei ngai poi. Iti pastor hiva, theologian kihiva, theology simva, phachen louva mi blind a kisei sei ham. Kaloipa koma kasei chu, ka in a nahung in kalei tolan touvin, nakinungle in. Mi ho koma, Pastor Thangmang te sunga, akichatna khun chi khu umin, bedroom langa, lumna langa chi umin, toilet a ipi chi umin tia, mi nahil chu, ahung kholou tahsan ding, kiu dia chu jachat um tahe kati chu. Na. Ka in mai a dinga, ka in ho vet vet a kinungle sung la lou pi chu mem. A common room a hi chi um e, ta, asung jong mu lou pi chu. A kitchen lang a hi chi um e. A bedroom a lang ko mi lang a chi chu ka lum ve ti chu. Hello koma sir ja tahsan mai ti chu. Asunga kiu dia chu jachat um ta chu. Adih lou dan chu kati na. Ahung sung la khalou hon. Hilai sei pa hi asunga mo dia jachat um ta chu. Kitoh mo thei val. Na. Ipi pen hung sung lha uvin tin. Kaloi khat ho chu ipi ham tile, hilai hi cult ahi. Cult kiti chu explain bol kit na, alamkai pa adih ti chu adih hi jeng e. Hiva ilamkai koi ham. Evangelist Jingkhulam ham. Evangelist Thanglesen a Pu PS ham. Ama sei ipi ju um ham. Hijeh chun inam genthei lai tah uva na Pathen u kiti pa chun, asei ding a natong pa chu Pathen ahi tiu chu la. Hijeh chun, kipatna Kopru hi pana, hijeh chun, Kopru ho pa nei ve. Ahile, pia, Lord Shiva ho pa nei ve. Meitei ten iti a, alai ho na van Nazareth Jesu mina dai ho kha vam. Lord Shiva hon, Hindu hon Nazareth mina dai ho kha vam. Hichan gei hin jou sei pu te kati ji kasei. Kahung lunghan na ji pa hi. Hijeh chun, tuchan a hilai hi kicheh val. Evangelist teni jong khun. Mi ataopi tile room sunga kathim, thil hon la thim taopi la. Hung dual hung dam le chun. Objection nei diu chu. Vannoi hetna pet pet a kilang khu la. Hivang kiphong pa jong, agu ipi ma open tai ven hu hila. Asei jouse pi a, afial a, adih lou um kham. Hijeh chun kamipa tah eiho chat ma, imu sena va, numei chapa ho vanga chu, Pathen in kamipa ti chu atun chu la. Ipi dia kamipa ti ham, lam jong jo thei lou pi hi la. Abol thei lou, sa mana bol thei jo kamipa ti chu la. Ahinkho pumpi nampi dia kikhat lou jo pan kamipa ti chu la. Kuki nam ngailu. Inampi ngailu, ilhagao ngailu, vannoi ngailu Pathen chun. Nampi ngailu chu angailu ni chu me. Kot langa kaloi pastor ginchat tah khat in phone in. Hilai na chu chu kidat thei lou lah tah khoi phem tai, am lou lou nau sei ve na bol ve. Pakai sung di chu Isai themgao kaman kisei a, themgao kaman kisei pe ahin. Ei vai je me vida Pathen kipot ho le le Bible a um kham. Pata, i thanggal hu na thei khat ne. Va kasei chu ipi ham tai le. Israel te Egypt gam a asuhchan uva, genthei lai tah uva. Mosi koma hung kumlha a, Egypt gam a kamite genthei lou, kave jou poi, nagu doh de ti chu lekhabu dang hoiya namu am. Hiche masanga chu. Na, umlou pi chu la na. Holai themgao kona sei doh kham. Jang pana hung la sei le kichai jang ahi chu kiji bou chu. Hiche vannoi leiset chitin namtin lah a, Israel nam khat hung limbol thei pa chun, Kuki nampi hung limbol ding chu, kona kham thei ding ong. Possibility um chu la, possibility um chu la. Ahile, Pathen thilsem jal a, Kuki te achom gai chu katahsan poi ti chu, hiche Pathen chu iti hou kit ham hi chu. Pathen chu ingailut jeh uva chu, nangma toh hepa nati hilou ham. Hepa nati thei le chun, keima chang ding a phoh chu me ti a chu hepa nakiti chu la na. Hijeh chun ta, va hepa be melse kasah sah le kave ve le, kei jong hepa kati chu. Katao phat le na. Group ma ko hepa, hepa le ti le chun nang mihem dan dan a ta, kajah nom lou chu, tah ba katahsa hina chu. Ahivang kei jong hepa kati chu na. Hijeh chun, eima jeh eingailu thei a kihoupa chu, Kuki nam angailu thei a, achom ngailu thei chu, itia hetmo ham kati e. Hiche ichom ngailu thei pa chu, igaosap eidalhah thei kit e ti chu, het ngai kit e. Hitabang hi chun, u le nao te ho. Ivai thusei pau hi ho di seh seh ahipon. Mun tina, angai ho jouse dang igel khom diuva, di um ahi. Hijeh chun, ipu ipan, ui lilo in, tui sun in, nga chun nga han athi lou ahi ti ahi. Ahile tunia vang hi, hou lamkai hon, Pathen thu ipi ham ti iphotchet lou jeh uva, ihoubung mi, haosa ijat ham khat ithusei uva tahsan a, akhosa ka sugenthei e. Houbung mi sugenthei e. Koi ham amopo ding hi. Nang chela nanom tah natou jeh a. Natouna chu min kilah khan ta, hiche naven jeh a chu mi tamtah kipah lou hi. Thudih hol u te. Hijeh chun khat masang kasei ta, thudih kiti hi, koima chan tahsan jong le thudih chu thi nalai. Kikhel louva um jeng ahi. Thudih chu kiphong thotho ahi. Hijeh chun, kimkhat chun, houbung khat kibol le chun, mi boi lou ding ta. Houbung khat denomination dil khat kibol jeh uva, ho denomination bol na chu, ino lou kit na ve chu. Amaho thilse bol pha ta ti ho bol da ino ve chu me. Hitabang khat hi, ilung, ihinkho uva kona thilpha kon lou. Ahung sohdoh pau chun, Pathen manchah kahi nam, kahi lou ham ti kihet u ngai chu. Hijeh chun, achaina in, Kolose bung 3 chang 13 chu gasim u hitin. Psalm 12 ahin. Hijeh chun Pathen lhentum mitheng angailut te nahi jeh un, lainatna, khotona, kineosah, nunnem, thohhat, hicheng chu kivan jouvin, khat le khat kidemdaito cheh un, khat in khat chunga kiphinna anei jongle kingaidamto jeng un. Christan nangho nangaidam bang un, nangho kingaidam un. Hicheng jouse chunga hin kikankhomna chamkim pen ngailutna nei un. Christa hung kon chamnan nalungsung u vaihom hen. Hiche dinga chu tipum khatna kikou nahiuve. Chule thangvah jing un, Christa chu nasung uva dimset in cheng jing hen. China tin changin kihilto, kithumop touvin. Tumging toh thon, houlan, thangvah toh thon, lhagao lan, nalungsung uva Pathen din sauvin. Chule ijakai nabol jouseu, thulam ahin, natoh lam ahin, abonchan Pakai Jesu Christa minin bol un. Ama jal in Pathen thangvah jing un. Pathen thangvah nom hen lang. Hijeh a ithupi uva mi le sa khen un. Kimo nil pou te, sopi hi bou ve. Thum le chang khat ni bou ve. Nam khat hi bou ve. Ahile athu pa hi ipi ham ti study bol diu joh ahi. Study bol Pathen a kon ham, thilha a kon ham. Study bol diu, kingailu tah study bol khom diu, hiche phatchet diu joh ahi bou ve. Hiche phatchet louva, imoral nin pe ding a ipao uva, athang adol a ipao uva ahile, veuvin. AC a kinepna pa thamkha diu le Pathen pi pouvin te. E politics bol ho, front line a, politics a ding ho jong Pathen amanchah lou ti imacha sei doh ponte. Koin ja hen nam, iti mamau, mi toh kinungcham uva, i politics jong chave lou ja kithei ham. Hiti ti chun i Pathen u kisuhdet u te. I nampiu front line a ding ho, galmi ho sanga, galmi ho masa ding ho sanga, tunia amoron ma dinga pao sese ching thei u te. Pathen doma seidoh ding hou pou te. Ihet lou le kidong khom, kidong to u tin, kiphotchen to u tin. Melma nei mu hin. Chong nang melma na pu ponge. Na hetkhel pa chu ipi ham, ka hetkhel pa chu ipi ham, nang na sim ipi ham, ken ka sim ipi ham, hiche veu hite. Hijeh chun mi le sa khen u te. Thilha toh nei vetbe hin, kei jong thilha toh nei vetbe pong kate. Na hisa chu ipi ham, ken ka hisa chu ipi ham, vekhom hite. Hiche chu kikhensah pou te. Hichun, nahet khel jeh a thangdol neihou hih in. Kei jong a thangdol neihou pong kate. Ikihet khel le Pathen seikhom ute. Pathen ivil diuva kahung e ti pai thil a ham Pathen ham hung in phochen ute. Pathen isei toh khamkhom ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Isopi Gigin in Pathen vahchoi la sahpi diu ahin, isah jou teng chule nampi dinga taona iman u ahin. Agel to chet nai le. Pathen, ese neipi uvin ti ding la. Nangaichat u keiman kahetsah ahitai. Nangaichat u keiman kahe nai atin. Ale tao ding kavet nai, thil dang aumpon. Pathen thangvah ding khatna. Anina a, ivalhacha ho, evangelist ho ding, inam lamkai ho dinga itaopi ding u. Athumna khohpi ni ipi ham itile, aman, nanampiu tungdoh dia kahung e ti vanga hi, inampiu chonset na anatsat behseh a, ama idoudal na natsat behseh a le, idalhah thei u ahi. Hijeh chun Pathen, Abraham in Sodom le Gomorrah sumang dia hung vantil teni koma um tadin, ken mi gakhol tading e ta, 50 beh aum le, 45 beh aum le, 40 beh aum ta, ti banga hi, Pakai nei khongai tadiuvin, nei khongai tadiuvin, kasopi ka u kanauvin, nangma dona chon jong le, nei khongai nalai uvin, ti a itao tao diu ahi. Hijeh chun tulai hi front line ipi soh ding kiti pon. Nam lamkai ho din taona mang utin. Tuni lamkai ho din taona mang utin. Alangkhat a politics chu bulpi mi tamtah in musit jongle, hilai muna taokhom ho ding jong, ibon uva din taona mang utin. Chule hi vala chu ho din taona mang utin. Hiti bon in taokhom le chana kin kan man ding hin tin, hichu tun isopiu Gigin in ta Pathen vahchoi lang sel pante. Keiho pa va Gigin ahi. Keiho sung ta bai ti ho pa va ma Gigin jo ahi. Hello, hello, check, hello. Ging, hello, hello, ole, hung ging te. Loupi pen, Chungnung Pathen, Pu PS sang e. Loupi Chungnung Pathen, leiset pumpia thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen, ka vahchoi ching sim pouve. Ka Pathen u, Pakai hi ka namite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh namite chu anunnom uvin. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihi. O Pakai, na lungsetna longlou chu ka chung uva koi jing jing in lang. Ajeh chu keiho hi nang jenga kinem a kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi ka namite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh chu anunnom uhi. Eiho jong Pathen hensa vangpha ihi. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopi diu. Pathen loupina chu eiho mite iphon diu Pakai in gal ajo diu. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uhi. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pum Pakai gingche hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jana gingche hen, ajeh chu Pakai Pathen man hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uhi. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihi. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihi. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Ima hin thei chen taona mang utin, ken na kitoni diuvin chaina mang kate. Pakai, ngailu va, ade ba lungset Pathen. Ka kipah e Pa, na lungset jal in, ka Pa, ka hinna nangma toh isei jing ka mi ka Pa. Ning ka hinna, Pakai, sei dinga ka dei, ka Pa. Pakai, ingailu uva, ka Pau deitah Pathen, ka hou chonna dungjui uva, hapta seh le ka Pakai Christa thokit nikho Sunday ni le houkhomna ka nei jiuvin, hiche jeng jong chu ka kai jou ji pouvin. Hinla nangman nei tepeh nau, taona bi banga nati kou den nati na pat a hi tuna chan geiya nei lep louva kahung thei nau hi Pakai, ka kipah uvin, ka kithangat kigot uva hijongle hiche keiho bol thei ahipon. Nangma jong pha nei sah jeh uva, nangin nangma min a tao ja nei lhen jeh uva, tuna chan ka tang louva tao thei kahi jeh in ka kipah in na min theng ka thangvah uvin ahi. Ka u ka nao te hon i ve uvin, i ngap lelpi uvin, keihon la nom kasa uve Pakai. Ajeh chu nang toh lhetkhomna anom e Pakai. Nangin nei lhen uva, nei lhen uva ahi jeh chun Pakai, kahung na diu lampi nei sempeh uvin, gari nei gonpeh uvin, ahung na ding khamsum le pai nei pe uvin. Pakai, tuna chan nei lep louva ka man thei nau jeh in Pa, vel in na min theng ka thangvah e. Pakai, nom kasa uvin. Nei lhenkhompi nau, lung le lhagao a nangma ka u hi nom behseh in Pakai. Ka u ka nao te lah ka koudoh jou pouve Pakai. Koudoh masangin nangman na taitom in athangdoh na hou tauve Pakai. Hiva na lhacha te ho jong athangdoh na hou tauve Pakai. He Pa, na lunghan ding chan ka boldoh uva ahitai. Jol o Pathen, tuna na chate hin lungset tah a ka tao u ahi. Ka u ka nao te chunga na lunghanna nei lah nom peh uvin Pakai. Ngailutna nam ka tun in nati u hin ka chunga na lunghanna nei gaosap uva ahile Pakai, chidang nam dang hon iti gel diu tam Pakai. Ngaidam jou Pathen in Pakai, ka nam mite, ka u ka nao, ka u lamkai ho, ka chonsetna nei ngaidam peh uvin lang. Pakai, amavang nei kimuchensah teitei un Pathen. Tuna keiho nei kimuchensah uvin, amahon amu pouve Pakai. Lungset tah in Pathen, amit amu keu peh in lang Pakai, hin musah teitei in lang phat khat le Pakai. Lungkitoh tah a nangma ka u thei diuvin Pakai, na mi ngaidam le na mi ngailutna ka thum peh uve. Ka masang uva galman at ka hiuvin Pakai. Nangin gal nei satpeh uva galman nangma na din jeh a, na gal u bei tan nati hin, keiho da bei nom e Pakai. Hichu na chaini ni khol in ka asen Pakai nei dalhai be uvin. Galmun a Ka nam lamkai, ka nam sepi ho nangman dinpi jing in lang. Amaho keu lou nangman Michael Vantil in nei ngasah jing in hi ka tao kit nalai uve. Lunggel dinga kinganse, nam lamkai ho chihna pen lang, hansatna pen lang. Chule O Pathen, ka politics kibulphuna ka houbol dan u hi Pakai. Na lachate, Judah ho lamkai ho jeh a, Israel ten gaosapna kichan lou banga, ka nampiu jong hi houbung lamkai ho natong ho jeh a Pakai, gaosapna kachan ding nailamchah aume. Pakai nei ngaidam teitei in Pathen. Chule hilai muna nangman ka nam sung uva anasa damlou ho, sum le pai neilou joulou ho damthei dinga, Pakai, Calvary a kona damna thisan hiva a kona na manchah na lachate ho, na chate ni, na chate insung, nangin phatthei boh in lang. Nampi ding le houbung ding chan thilpha bol vang kiho dam a panga, alung sudoi a kiti pan u hi Pakai. Nangin thahat pen lang, hansatna pe, damtheina pe ding in kahung taovin ahi. Amaho keu hi Paul hiva, na lacha pang ho, la kongbul ho, la lamkai ho, toh vaihom ho jouse jong khat chen phatthei boh a, nangman mangcha ding in kahung taovin ahi. Chule hiva, nangma houva, nangma thangvah a hung, nangma vahcha ho jong jouse jong Pakai, ka vailut, ka vaikon in nei umpi jing uvin lang. Koi hi ja hi nam kimkhat hi Pakai, anu che tin nilhah jing son ja son neilou um mai thei hi Pakai. Lungset tah in Pakai, amaho jong anchang tim dit pen, asum bek dit pen Pakai. O Pathen, nangma hi ka sumbom nei tapouve Pakai. Tamtah dingin Pakai, ka damtheina nangma nei pouve Pakai. Nanga kingam kai tapouve Pakai. Ka houbung sunga jong musit katoh uvin Pakai, ka khosung mi a sa tu musit katohna aume Pakai. Hinla ka honmo pouve, ka Pakai Christa jong chu musit aume pouve Pakai. O Pathen, nangin ka Pakai Christa nadin peh a ga najohsah a, van leiset thuneina jouse keima kipeh tai, tia hangsan tah a sei bangin Pakai, keiho jong neidin peh a gal kajo uva nikhat tengle nangma min jal le nangma loupi kathangvah thei dingin Pakai, nei lhakah lou ding in kahung taovin ahi. Ka khelnau nei ngaidam un lang. Pakai, tunia kakhen ding uva, lhagao thei khat cheh nei umpi uvin, nei lhonpi uvin lang. Jing tengle nangma nalhen chah se ho chun, hilai mun nangma thangvah dinga neihin puikhom kit diuva nakhut thenga lang kilhang doh joh kit na, eihuhhing uva Nazareth Jesu Christa mina nangma kahin hei uve ahi. Amen. Lungset tah in chair ho chu hiti chun ina koi tenpi leu chun phante, mipi ho na suhging daute chair ho chu. Insunga lhacha teni tao ahin, lungset tah in chair ho chu ana suhging dau le phante.